וואס הייסט דאס ר' שמעון'ס טאג? וואס הייסט דאס יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין? וואס הייסט דאס היום לא יתרחק דא כל יומא ברשותי קיימא? זייט דעמאלטס זיך אנגעהויבן די אלע זאכן. יא רבותי, די פראווע דארטן האט תחיית המתים, אונז אונז ווייסן נישט קיין דרגות, אונז ווייסן מיר שיש לו אמונה ברשב"י יש לו חיזוק ברשב"י, משום שהקדוש ברוך הוא לכל אויף בשביל הכל, אונז האבן אריינגיין אין טאג מיטן גאנצן מיטן גאנצן פלאקער, יעדע איינער, ס'איז נישטא ווער נישט. ער זאגט דער בית אברהם אז ידוע אין טור אין סימן תקכ ח, די טור זאגט אין סימן תקכ ח סימן פלג מים, יא? סימן פלג פלג חי, א וואס? זאגט די טור, פורים לג בעומר, פלג, פורים לג בעומר פאלט אין זעלבן טאג, פורים איז אויך געווען ליל שישי, יא פורים המשולש, איז געווען פורים לג בעומר, חי, פלג, חי, י"ח אייר. איז אזוי שטייט, און ס'שטייט אסאך אז פונקט ווי פורים כל הפושט יד נותן לו איז דא לג בעומר איז דא רבי שמעון'ס טאג כל הפ. אבער די בית אברהם זאגט א פייערדיגע ווארט, ער זאגט אז פורים איז כל הפושט יד נותן לו. וואס איז א פושט יד? דאס הייסט ער קלאפט אין טיר, וויפיל געבסטו ווען מען קלאפט אין טיר? א נדיב גיבסט אסאך, וויפיל גיבט מען שוין ווען מ'געבט קלאפ אין טיר? לג בעומר איז תרעין פתיחין און מ'נעמט אריין אינעווענדיג גאר אנדערע נדבות, גאר אנדערע נדבות בית אברהם פלג חי, אוי אוי רבותי לאמיר אלע, דאס איז נישט קיין ווערטער, דאס איז נישט קיין גוט ווארט, נאר אויסנוצן יעדע מינוט אויסנוצן. אוי, אויסנוצן יעדע מינוט, יעדע מינוט וויסן ס'פאר ס'איז געווען דער רבי ר' משה ראזוואדאווער, געווען א זון פון ר' לייזער'ל דזשיקובער, ידוע אז ער איז געווען א גרויסער בעל מופת, גאר א גרויסער בעל מופת, ווען איז געווען אלע מופתים, ידוע, לג בעומר, אלע בקשות, אויף קינדער, אויף שידוכים, אויף געלט, אלע רפואות מיט ישועות, האט געהייסן קומען לג בעומר. און דעמאלטס איז געווען אויסער צום עולם, געווען א גרויסער בעל מופת. און האט געזאגט, כ'האב נישט קיין אזא טאג פון לג בעומר, כ'האב נישט קיין אזא טאג, נישטא קיין בעסערע טאג פון לג בעומר, און האט געהייסן אלעמען קומען לג בעומר, און זיי זאגן אז פארן שקיעה האט ער געזאגט, פארן שקיעה האט ער געזאגט, איך קען האלט זיך אפ מיט די ציינער דעם טאג. ווען האט זיך אנגעהויבן די אלע מופתים? ס'איז געווען א מעשה שהיה, זיין טאטע איז געווען ר' לייזער'ל דזשיקובער, איז געווען טאטע פון ר' משה'לע ראזוואדאווער, און איינמאל די דברי חיים איז דאך געווען א מחותן מיט ר' לייזער'ל דזשיקובער, און ערב לג בעומר איז דער דברי חיים אנגעקומען קיין דזשיקוב צו רבי לייזער'ל דזשיקובער, און אנגעקומען דארטן פאר אפאר טעג, זיין דארטן לג בעומר אויך האט די הייליגע דברי חיים צאנזער רב, האט רבי לייזער'ל דזשיקובער אים געזאגט פארן צאנזער רב איך בין היינט קראנק און שוואך, עס איז אלט, איך פיר שוין נישט, ער האט נישט געפירט דעמאלטס, אבער לכבוד דעם מחותן, איך פיר מארגן טיש, מיר פירן צוזאמען, אבער וויפיל אזייגער? ווייל איך דארף דארף וויסן ווי לאנג איך קען דארף זיך צושטעלן צום זייגער, וועט איר פרעגן דעם הייליגן דברי חיים וויפיל אזייגער, זאגט ער צוויי אזייגער איז די טיש, צוויי אזייגער צומארגנס איז די טיש, צומארגנס צוויי אזייגער דער רבי ר' לייזער דזשיקובער איז געווען גרייט, און דברי חיים איז נישטא, געגאנגען גבאים פון ר' לייזער דזשיקובער און געגאנגען קלאפן ביים צום דברי חיים אין הויז, האבן דעם שמש פון דברי חיים געזאגט הער זיך איין, ער דא פארמאכט שוין אפאר שעה ס'איז דארטן פייער און אונז וויל מיר נישט אריינגיין דו ווילסט גיי אריין זיי האבן געזאגט פארן משמש ר' אליעזר דזשיקובער דו ווילסט גיי אריין איך האב מורא פשוט ר' אליעזר דזשיקובער אויך געכאפט א פחד זיינע גבאים האבן אויך נישט געוואלט אריינגיין איז ער צוריק געגאנגען און געזאגט אז ס'איז דארטן פייער אז די צאנזער רב איז פארמאכט ר' משה ראזוואדאווער איז געווען א זון פון ר' אליעזר דזשיקובער כיבוד אב איז צוגעגאנגען און געגעבן א קלאפ אין טיר האט צאנזער רב געעפנט די טיר. האט אים געזאגט די טאטע ווארט די טאטע איז אלט, האט די דברי חיים אים אריינגעשלעפט מיטן רעקל, האט אים געגעבן א שלעפ אריין אין צימער, און געווען דארטן פארמאכט א שעה אריכות, ברענגט דארטן עפעס א לאנגע צייט זענען זיי געווען פארמאכט, מען האט נאר געהערט פיס טריט, פיס טריט האט מען געהערט ווי ער האט זיך געדרייט מיט אים דארטן, און ארויסגעגאנגען, זאגט מיר אז דער משה לייב ראזוואדאווער די פנים זיינע האט געברענט און ביידע ארויסגעגאנגען מיט רויטע אויגן. און זייט דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די אלע מופתים, ר' משה ראזוואדאווער האט געזאגט אז די דברי חיים האט אים דעמאלטס אין צימער מסביר געווען וואס הייסט דאס ר' שמעון'ס טאג, וואס הייסט דאס יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, וואס הייסט דאס היום לא יתרחק דא כל יומא ברשותי קיימא, זייט דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די אלע זאכן. יא רבותי, די פראווע דארטן האט תחיית המתים, אונז אונז ווייסן נישט קיין דרגות, אונז ווייסן מיר שיש לו אמונה ברשב"י יש לו חיזוק ברשב"י, משום שהקדוש ברוך הוא לכל אויף בשביל הכל, אונז האבן אריינגיין אין טאג מיטן גאנצן מיטן גאנצן פלאקער, יעדע איינער, ס'איז נישטא ווער נישט, מי שיש לו אמונה ברשב"י יש לו, אוי מה קדוש ברוך הוא לכל, אוי אב רבי שמעון כל באם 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 מה קדוש ברוך הוא לכל אוי אב רבי שמעון לכל באם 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 מה קדוש. שבת שיהיה.